ҫутӑ шанчӑкпа, пысӑк ӗмӗтпе, ырӑ шухӑшпа кӗтсе илетпӗр. Кӑҫалхи ҫурхи кунсем те шанчӑка тӳрре кӑларса, вӑрттӑн ӗмӗте пурнӑҫласа савӑнӑҫ кӳччӗр. Ҫывӑхран та ҫывӑх, ытараймирен те ытарми, виҫесӗр хаклӑ та виҫесӗр ырӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ салам ярса хавхалантарсах тӑрӑр. Ырӑ хыпарпа паян Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялне ҫитесшӗн. Эпир хамӑрӑн чи хаклӑ ҫыннӑмӑра, юратнӑ мӑшӑра, аттене, ывӑла Патӑрьел районӗнчи Пӑлапуҫ Пашьел ялӗнче пурӑнакан Александр Николаевич Кузьмичева пурнӑҫӗнчи паллӑ кунпа ҫут тӗнчене килсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗп тӑрса ача-пӑча ӳстерсе 50 ҫула ҫитнӗ ятпа чун-чӗререн тухакан ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Тавах сана, аттеҫӗм, пире телейлӗ ачалӑх парнеленӗшӗн, яланах юнашар пулнӑшӑн, ырӑ сӗнӳ-канашпа пулӑшнӑшӑн. Аттеҫӗм, ӗмӗрӳ сурпан пек вӑрӑм, сывлӑху юман пек ҫирӗп пултӑр. Яланах ырӑ кӑмӑллӑ пул, эс пуртан ҫут тӗнче илемлӗ. Эс пирӗнпе юнашар пулнӑран эпир телейлӗ. Пирӗн атте Александр Николаевич Кузьмичев ҫитӗнсен кӳршӗ ял хӗрӗпе Наталья Васильевна Реймовӑпа ҫемье ҫавӑрса тӑван ялта тӗпленнӗ. Юратнӑ аттепе анне хӗрпе ывӑл пӑхса ӳстернӗ. Тӗпренчӗкӗсене Снежана хӗрӗпе Коля ывӑлна пӑхса ҫитӗнтерсе, вӗрентсе пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн, паянхи кун та пире пулӑшма вӑй-хал ҫитернӗшӗн тавах сире, аттепеле анне. Аттепе анне ӑшшине кунран-кун туйса тӑракан ҫын чӑнахах та телейлӗ. Чи ҫывӑх ҫынсемпе савӑнӑҫа, хурлӑха пӗрле пайлани ҫӗр ҫинчи пур мултан та хаклӑрах. Пӗлсемӗр, эсир пире ятран чӗнни темле ылтӑнран та хаклӑрах. Хапха умӗнче инҫе ҫултан кӗтсе илсе пилӗ парса ӑсатса яни ҫакӑ мар-и вӑл телей. Сирӗн ҫунатӑрсем айӗнче ӑшӑлӑха туйса нумай ҫул пурӑнасчӗ. Эпир сирӗн ырӑ сӑмахӑрсене манмасӑр, эсир вӗрентнине пурнӑҫа кӗртсе пыма сӑмах паратпӑр, сире хытӑ юрататпӑр, эсир пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Аттеҫӗм, эсӗ ҫумра пулнӑран эпир телейлӗ. Эсӗ пирӗншӗн яланах ырӑ тӗслӗх. Эс пурри пирӗн пуянлӑх, эс пурри кил-ҫурт тӗрекӗ, эс пурри чӗре ӑшши. Саламласа мӑшӑрӗ, хӗрӗ Снежана, ывӑлӗ Коля, ашшӗпе амӑшӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Хӗвел ансан, тӗттӗм каҫ ялкӑшса, сар ҫӑлтӑр тухрӗ. Ют ял каччи йӑл кулса калаҫса чунӑма уҫрӗ. Анчах часах ҫер ҫине кӗмӗлпе шӑл сывлам ӳкрӗ. Киле кайма васкаса уйрӑлма вӑхӑта ҫитрӗ. Ах, сан йӑл кулу ман асӑмра ялан. Эс килсем каллех ман кил умне паян. Пин-пин. Канаш районӗнчи Сиккасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Евгения Ивановна Борисовӑна сенкер экран ҫывӑхне чӗнетпӗр. Ытарайми ҫыннӑмӑр 1931 ҫулхи пуш уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Пире кун-ҫул парнелесе телейлӗ ҫитӗнтернӗ, халӑха юрӑхлӑ пулмашкӑн пилленӗ, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑ юратнӑ аннемӗре ҫуралнӑ кун ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр, сума суса пархатарлӑ кун-ҫул сунатпӑр. Пурнӑҫӑн тумхахӗсене ҫӗнтерсе утӑмлама ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, иксӗлми телей, вӑрӑм ӗмӗр, малашне те тӑван килӗшне упрама, ачасен ырлӑхне курма сунатпӑр. 1956 ҫулта Евгения Ивановна Маркел Николаевичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Туслӑ ҫемьере икӗ хӗрпе икӗ ывӑл ӳснӗ. Халӗ Евгения Ивановна сакӑр мӑнук тата вунӑ кӗҫӗн мӑнук. Вӑл ӗҫ ветеранӗ ята тата ытти нумай сумлӑ хисеп хучӗсене тивӗҫнӗ ҫын. Ҫавӑн пекех пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче мӑнукӗн Русланӑн, вуннӑмӗшӗнче Юрийӗн, вуниккӗмӗшӗнче Алексейӗн ҫуралнӑ кунӗсем. Вӗсене те чунтан саламлатпӑр. Ӗмӗр сукмакӗ сирӗн яланах таса та ҫутӑ пултӑр. Аннеҫӗм, малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр сана. Саламлаканӗсем пур ҫывӑх ҫыннисем. Аякра чухне шухӑша путсан чун пурӑнать ялан анне патне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс вӑй-хал паран, пурнӑҫа сыхлан, тайма пуҫ сана тӑван анне. Санӑн сӑнару манӑн чӗрере, аҫусемшӗн анне эс пӗрре. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Эс кӗтен пире, ыр сунан пире, тайма пуҫ сана тӑван анне. Пурӑннӑ чухне асра тытмалла ҫӗр ҫинче анне чи хаклине. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Анне пур чухне эпир хӳтлӗхре, кайма пуль сана тӑван анне. Хаклама вӗрен аннен пурнӑҫне, Турри патӑр манӑн кун-ҫулне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуль сана тӑван анне. Анне чун уҫҫи, анне килӗши, кайма пуҫ сана тӑван анне. Кайма пуҫ сана тӑван анне. Тӳпере пӗр день. Пӗртен-пӗр ҫутӑ та ӑшӑ хӗвелпе танлашакан, ӑшпиллӗ, ҫутӑ сӑнарлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ та сӑпайлӑ аннемӗре, тараватлӑ асанне кукамая, Етӗрне районӗнчи Ҫуткасси ялӗнче пурӑнакан Людмила Исаевна Ефимовӑна сумлӑ юбилей, 80 ҫул тултарнӑ ятпа хисеплесе те хакласа, ҫӗр ҫинчи пӗтӗм ырлӑха сунса, чунри чи ырӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Пархатарлӑ кун-ҫул, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал, иксӗлми телей сунатпӑр. Пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр ачаран ӗҫпе пиҫӗхнӗ, кайӑк-кӗшӗк пӑхнӑ ҫӗрте вӑй хунӑ тата вӑл пултаруллӑ ал ӗҫ ӑсти. Хӑйӗн ылтӑн алӑпе темӗн тума та пӗлет. Вӑл маттур кил хуҫи, хуҫалӑха типтерлӗ тытса пырать. Ку ҫеҫ те мар, сӑвӑсем шӑрҫалама та ӑста. Шухӑшӗсене йӗркелесе шурӑ хута хуратать. Мӑшӑрӗпе пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр пӗр шикленмесӗр, хур курмасӑр, чирлемесӗр нумай ҫул пурӑнсан, ҫӳҫ шуралнине ҫут кӗмӗлпе танлаштарса, ӑраскал керменӗн ҫирӗп никӗсӗ ҫинче шанчӑклӑн тӑма тату та тулӑх пурнӑҫ пултӑрах санӑн. Эпир сана аҫусем, мӑнукусем чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Ӑшӑ салампа ачисем, мӑнукӗсем, мӗнпур тӑванӗсем. Есен ӑнканне ан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫитсе сана сума суса чун-чӗререн кӳтсе юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра аннеҫӗм сан умра. Юрамӑн парне сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем кӑларнӑ-ши? Сана курас килсе, хуп-купӑса илсе, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем кӑларнӑ-ши? Чун-чӗре таса, уяр та ҫутӑ пултӑр. Ҫутӑ чунра сивӗ сулхӑн ан кӗтӗр. Вӑхӑтра каланӑ сӑмах хӑш чухне пурнӑҫа улӑштарма, чуна ҫӑлма пултарать. Ҫакна асра тытса юратнӑ та хаклӑ ҫынсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урласа алмасамӑр. Палӑртнӑ кунччен икӗ эрне маларах ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине илсе килсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт, наци вулавӗшӗн хушма ҫурчӗ, ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ алло. 56 54 54 хапӑл туса кӗтетпӗр.